það er kannski ekki rosalega mikli möguleikar að nota þessa orku á Austur-Grænlandi. Það búa, það fáir þar og náttúrulega þetta ofboðslega stórt land. Þannig að ef að menn eru þarna með vatn sem fellur til sjávar, svo sé engu til gags, þá finnst mér sjálfsagt að nýta það og selja það og ef það ef að selja, þá náttúrulega liggur beinast við að koma með það hér í gegnum Ísland og út. Grænland er okkar næsti nágranni. Það eru aðeins 290 kílómetrar á milli austurstrandar þess og Bjarnatanga ysta odda Látrabjargs. Þessar vina- og samstarfsþjóðir eru með vaxandi tengsl og eiga ríka sameiginlega hagsmuni varandi loftslagsbreytingar, vernd norðurslóða og nýtingu auðlinda. En hvernig geta þjóðirnar unnið betur saman? Hvar liggja verkefnin? Hvar eru samstarfstækifæri fyrir Íslendinga og Grænlandi? Við erum að vinna saman á sviði mennta og heilbrigðismála, en það eru einkum á sviði viðskipta og atvinnulífs sem þjóðirnar hafa og geta unnið meir saman. Á sviði flugs og ferðaþjónustu tengjast hagsmunir talsvert og líkt og Ísland er sjávarútvegur á Grænlandi mikilvæg uppspretta atvinnu og tekna. Grænlendingar áforma leit og jafnvel vinnslu auðlinda undir hafsbotni og hafa leitað eftir samstarfi þjónustu Íslendinga á því sviði. Til þess að ræða þetta höfum við fengið Hauk Óskarsson, verkfræðing sem rekur ráðgjafafyrirtæki Refskegg. Haukur hefur meðal annars verið stjórnarmaður í meginhöfn Grænlendinga í höfuðstaðnum Nuuk. Velkomin Haukur. Takk. Kannski upphafi að segja okkur örlítið svona frá þér og við hvað þú starfar. Já, ég starfa við verkefnastjórnun. Og mitt fyrirtæki Refskegg, við erum aðalega í verkefnastjórnun og svo hefur verið að hjálpa útlendingum að fjárfesta hérna. Aðstoða þá við það. Grunnurinn er að ég var vélvirki og vélstjóri og svo fór ég í tækniskólan og kláraði til Danmörku í tækniháskóla. Það sem nú Suðdansk universitet og var svo í verkefnum bæði skipatengdum, iðnaðatengdum og jarðvarmatengdum verkefnum í Póllandi og Slóvakíu og Ungverlandi og Kína. En þú hefur verið á Grænlandi og starfað talsvert þar? Já, ég sit í tveimur stjórnum. Ég sit í Sikuki Nuuk Harbor, hef búin að vera þar í 6 ár. Og við gerðum eitt stykki bara svona eins og Sundahöfn frá grunni. Og það voru til dæmis ekki til hafnalög á þeim tíma sem var. Og við þurftum að hjálpa til við það. Og þetta var starfstjórn fyrstu 3,5 árin. Og við vonum sem sé að við fengum verkefni svona útlínuverkefnisins og var tilbúnar og við fórum í að bjóða út, fjármagna og með því að gera ákveðin skilir í hafnalögin að öll vara þurfti að fara inn og út úr í gegnum höfninni Nuuk sem er náttúrulega, þetta fyrirtæki er í eigu heimastjórnarinnar. Þetta er megin höfn Grænlands. Já, þetta er aðal höfn Grænlands. Það sé allar vörur inn og út úr Grænlandi næstu 21 árið þurfa að fara þannig gegn. Þú nefndir tvær stjórnir, þetta var fyrri. Já, og hinn er Orbicon Arctic sem er danskt, grænlenskt, íslenskt verkfræði fyrirtæki og er aðalega með verkefni í Grænlandi, er danskri eigu. En hérna, það er ákveðin basi að myndast nú hér í Reykjavík og því að það er erfitt að fá fólk til að fara til Grænlands og þeir eru í svona bara eins og önnur eyríki að berjast hæfileikana. Þannig að það hefur verið þægilegra að fá fólk til að vera hér og fara að gera verkefni í Grænlandi. Nú þekkir við vel til í Grænlandi. Hvar liggja samstarfsmöguleikar? Íslendinga og Grænlendinga? Já, náttúrulega það sem hjartan er næst, það er náttúrulega flutningarnir fyrir að fyrsta. Nú, með þessari höfn í Nuuk, stækkun aðstöðu Eimskip sér til Sundahöfn og nýju hafnarinnar og stækkunarinnar í Þórshöfn í Færeyjum, þá er náttúrulega komið þetta samstarf sem hefur stofnað til á milli Eimskips og Royal Arctic Line sameiginlega flotanotkun. Þannig að Eimskip og Royal Arctic Line er að láta smíða 3 skip, sem sé Royal Arctic Line 1 og Eimskip 2 og þau mun svo binda saman þetta flutningakerfi hérna á Norður Atlantshafinu. Fyrir Grænlendinga er þetta stórt mál því að flutningar hafa verið mjög dýrir
og þeir hafa ákveðið sem sé að flytja höppin sín í Kaupmannhöfn núna til Aarhus og það verður líka rótt þetta. Þannig að það verður miklu meiri möguleikar, flutningamöguleikar og þar að leiðandi verið að vesla við hafnir sem eru mun ódýrari. En það eru fleiri möguleikar, samstarfsmöguleikar? Mun fleiri. Það er náttúrulega að næsta innviðaverkefni sem eru á borðinu í Grænlandi eru flugvellinir. Með betri flugvellum, þá aðalega í Nuuk og í Lulissat. Massin af fólkinu er í Nuuk og massin af túristunum fer til Lulissat, þó að Nuuk svæði sé að mínu viti stórkostlegt líka, sko, þetta er stórkostlega fallegt land, Grænland. Þá er hægt að búa til ódýrari ferðir, ódýrari flug, eins og til dæmis í gegnum Keflavík, með allan þennan massa sem við höfum, og fara til Grænlands, bæði til Nuuk, inn í þetta æðislega 300 km langa fjarðakerfi, stærsta fjarðakerfi, innfjarðakerfi heimi, eða fara til Ilulissat og sjá það sem að ísinn fer út í sjóinn og brotnar, það sem flest alla myndir af svoleiðis eru teknar í heiminum. Þannig að þessi möguleikar að Grænlendinga tappi aðeins meira inn á okkar túrisma. Það hafa verið íslensk fyrirtæki, flugfélagið er Iceland Connect og Air Greenland. Það hafa verið mjög miklu samstarfs, Air Greenland átöldis í tveimur íslensku flugfélagum og sem er í túristaflugið mikið og þjónustu við Grænland. Þetta mun bara aukast sig og þetta er náttúrulega æðislegt. Svo hefur verið náttúrulega á sviði mennta, nú Kalag, félag sem að ég hef nú meðal annars félag í, það hafði náttúrulega verið mikið á Austur-Grænlandi. Veitu sem gerir hvað? Sem er bara vinafélag Íslands og Grænlands. Hrafn, hérna, Jökulsson hefur verið og hans hérna, vinnir hafa mikið verið öflugur í að styrkja æskulistarf á Austur-Grænlandi. Nú, síðan heilbrigðismál. Það hafa verið samstarf í heilbrigðismálum. Við erum náttúrulega bæði örþjóðir, þótt að við séum mun stærri Grænlendingar, þá erum við náttúrulega bara örþjóð. Þannig að það gerir ekkit annan gott fyrir okkur að hafa sem mest samstarf á sviði heilbrigðismála. Hvað með námuvinnslu? Nú eru eitthvað Íslendingar, eru Íslendingar eitthvað í námuvinnslu á Grænlandi? Já, það er, sem sé, það hafa verið fyrirtæki svona af og til. Elsta sé mann eftir náttúrulega þegar að sambandi gamla, skipið til sambandsins, flutti kríólít alltaf á sumrin frá Ívíktút til Kaupmannhafnar. En nú er Eldur Ólafsson með sitt fyrirtæki, sem sé kanadískt fyrirtæki, sem er með gullvinnslu og gullnámu og mér skilst að það sé svona fari áfram. En náttúrulega á Grænlandi eru í raun og veru sem sé lotukerfið. Það er nærri því allir málmar sem óskaðir finnast á Grænlandi. Össur Skarphéðinsson nefndi á sínu tíma 2011 að menn myndu huga að sæstreng milli Grænlands og Íslands út af mögulegri orkuvinnslu á norðaustur Grænlandi. Hvaða skoðun hefur því? Ég veit bara hafa gerð skýrsla sem Landsvirkjun ásamt hönnun held ég á þeim tíma gerði á möguleikunum á Austur-Grænlandi, ég veit ekki hvort það komið fleira að því, það getur verið. Og þessir möguleikar er alltaf opnast, eins og til dæmis virkjunin sem var byggð í Lulissat eða Ísafjörðin norðara í Lulissat, það var bara út af því að jökullir hopað að komu möguleikar. Þessi möguleikar er alltaf að aukast og það er heilmikið vatn náttúrulega sem rennir hana til sjávar, stæðst í jökull á norðurhveli, sko. En ég held að þetta er náttúrulega fín hugmynd. Það er kannski ekkert rosalega mikli möguleikar að nota þessa orku á Austur-Grænlandi. Það búa, það fáir þar og náttúrulega þetta er óbúslega stórt land. Þannig að ef að menn eru þarna með vatn sem fellur til sjávar, svo sé engum til gags, þá finnst mér sjálfsagt að nýta það og selja það og ef að selja þá náttúrulega liggur beinast við að koma með það hér í gegnum Ísland og út. Hvar verður þetta samstarf til 10 ár? Ég vona nú bara að það verði öflugra eins og við sem sitjum í íslensk-grænlenska viðskiptaráðunum alltaf að vinna að. Sko, ég sé það fyrir mig þannig að það verði flugvellirni verði komnir, að það verði mun
meiri samstarfa við túrisma. Það eitthvað sem getur gagnast Grænlandi, náttúrulega feikna fagurt land, ósnortið. Það verður aldrei ódýrt land. Þú ert alltaf að fara með bátum, flugvélum, þyrlum, en þú ert að komast inn þar sem þú heldur að þú sért fyrsti maður sem labbar þar í heiminum. Þetta ótrúlega fallegt. Og þessi upplifun held ég að sé mun sterkari á Grænlandi heldur en Íslandi. Og ég að vona það. Ég að vona það að við sem komum með fyrir gagn fyrir báðar þjóðir gott flutningakerfi sem að gagnast okkur austur og vestur haf sem að mun hjálpa verðlagi beggja allan þess að þryggja þjóða, færinga líka sko. Það sem grænlendingar þurfa að gera, það að fá sitt velmenntaða fólk sem býr í útlöndum. Það ekkert ósipað við Íslendingar erum berast við og svo margir aðrir. Og fá það til að koma heim og vera og búa áfram. Og þá mun þessi nögra sem að, sem mér hafa kvartaðum, en ég getur svo ekki tekið mikið undir en veit þó af að þá munu þeir verða, þetta mun, vélin mun keyra smurðari, sko. Þannig að framtíðin björt í samstarfi Grænlands og Íslands. Já, að mínum að þetta já. Haukur, kæra þakkir fyrir komuna. Takk fyrir mig.